السلام عليكم. في الفيديو هذا ان شاء الله باش نعملوا exercice 4 من chapitre fonction exponentielle. عطانا سواء f la fonction définie par f de x est égal à exponentielle x moins 2 sur exponentielle x moins 2x. Premièrement, قال لنا montrer que le domaine de définition de f est égal à r. Donc شنو هو domaine de définition تاعنا؟ هو x appartient à r tel que لازم المشكلة الوحيدة اللي عنا لهنا لازم لو تاني يكون différent de 0 tel que exponentielle x moins 2x différent de 0. باهي هذا منجموش نوريوها فاسيلمون، دونك لازمنا نعملو étude de fonction. نعملو مثلا سواء u de x هي exponentielle x moins 2x qui est dérivable. Donc نعملو u prime de x dérivable sur r. B, u prime de x est égal à exponentielle x moins 2. Donc, u prime de x est égal à 0. Si seulement si exponentielle x est égal à 2. Donc, x est égal à ln de 2. Donc, on applique ln من هنا ومن هنا. B, نحاول نصور tableau de variation بتاع الفونكسيون u. Donc x, donc là est u prime de x, là est u de x. On a fait le salut ln de 2. B, donc je نشوف les signes. Donc مثلا ln de 2 نحن نعرفوا ln de e اللي هي à peu près 2,7 e. ln de 2 est égal à 1. ln de e est égal à 1. Donc ln de 2 تبدا أصغر من 1. باهي ناخذوا مثلا نحنا الاو مو مشيره هذا ln de e هي مشيره هذا الان مشيره هي كي نعوض بالان في الاو بريم شنو تعطينا لهنا تعطينا e moins 2 والاو قلنا 2,7 à peu près moins 2 donc تعطينا à peu près 0,7 donc positif donc لهنا négatif donc f u elle est décroissante لهنا croissante sur ln de 2 plus l'infini. باهي كنحاولوا نعملوا ليماج تاع ln de 2 راكي نحسبوا u de ln de 2 شنو تعطينا exponentielle ln de 2 moins 2 fois ln de 2 تعطينا exponentielle ln de 2 تعطينا 2 moins 2 fois ln de 2 كي نخرجوا 2 en facteur شنو تعطينا 2 fois 1 moins ln de 2 احنا قلنا اللي ln de 2 اصغر من 1 دونك هذا يشبه بوزيتيف دونك الكل يشبه strictement positif. Donc, هذايا 2 fois 1 moins ln de 2. B, 2 و 2 هذايا donc هي u شبه décroissante وبعد croissante. Donc, هذايا 2 fois 1 moins ln de 2 est un minimum absolu pour la fonction u. Donc, نكتبو هذايا 2 fois 1 moins ln de 2 de u. Donc, pour tout x appartient à r, u de x supérieur ou égal à 2 fois 1 moins ln de 2, qui est strictement positif. Donc, le u de x ne s'annule jamais. Donc, exponentielle x moins 2x différent de 0, pour tout x appartient à r. Alors, domaine de définition تاعنا هو tout r. بين نتعداو دوزيامون قال لنا calculer limite de f de x lorsque x tend vers moins l'infini. في الموان انفيني ولهنا ذا بلس l'infini ولهنا قال interpréter géométriquement ما نحسب ليميت نعمل interprétation graphique tout là. Donc est égal à limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x اللي هي exponentielle x moins 2 sur exponentielle x moins 2x. أول حاجة نعملها نرمبلاسي par moins l'infini exponentielle moins l'infini تعطينا 0 donc الفوق كلها تعطينا moins 2 l'autre هذايا 0 وهذايا تعطينا moins l'infini في الموان تعطينا plus l'infini donc تعطينا كل moins 2 sur plus l'infini اللي هي 0. Donc, là, je vais faire l'interprétation, c'est admet
une asymptote horizontale d'équation y égale à 0 au voisinage de moins l'infini. B. Donc, on a la limite plus l'infini. Est égal limite lorsque x tend vers plus l'infini de exponentielle x moins 2 sur exponentielle x moins 2x. Puis on remplace par plus l'infini, il faut que plus l'infini. L'autre à plus l'infini moins l'infini déjà forme indéterminée, mais l'autre à barca. Ben, حاسب شنو نعملوا لهنا؟ أسهل ميثود نخرج exponentielle من الفوق ومن l'autre en facteur. Donc تعطينا exponentielle x en facteur الفوق تعطيني 1 moins 2 exponentielle moins x. Et normalement 2 sur exponentielle x نطلعها تعطيني exponentielle moins x. يعني نخرج exponentielle x en facteur تعطيني 1 moins 2 x exponentielle moins x. On simplifie par exponentielle x. نعوض plus l'infini exponentielle moins l'infini هذا يطول plus l'infini قدامها moins l'infini exponentielle moins l'infini تعطينا 0 donc الكل تعطيني 1 فوق l'autre نفس الشيء تعطيني كلها 1 يعني x exponentielle moins x ماهيش forme indéterminée. باهي دونك شي تعطينا الكل تعطينا 1. باهي كيفاش نوريو هذايا؟ نحطو مثلا كار limite lorsque x tend vers plus l'infini de 1 moins 2x exponentielle moins x. Et là, je t'amène par les fonctions composées. Donc, je n'ai pas donc, nous avons limite lorsque x tend vers plus l'infini, t'as moins x, t'as moins l'infini. Bah, nous avons limite lorsque x tend vers moins l'infini de ce qu'on a. Donc, le t'as 1 toi les plus 2x exponentielle x. Maintenant, il faut x exponentielle x moins l'infini, t'as 0, donc le col t'as 1. Donc, limite lorsque x tend vers moins l'infini de 1 moins 2x exponentielle moins x, t'as 1. Ben, نتعداو لي بعضو. قالنا لهنا عندنا interprétation زادا. Donc, j'encoule لهنا. Donc, c'est admet une asymptote horizontale d'équation y est égal à 1 au voisinage de plus l'infini. Mais il est à deux. Troisièmement, je parle écrire f' de x sous la forme هذا اللي هي 2 fois h de x sur exponentielle x moins 2x le tout au carré. قالنا OH est une fonction que l'on déterminera. Ben أول حاجة باش نحسب الديريفي دونك نتاع f. وقبل ما نحسب donc نقول f est dérivable sur r. علاش comme rapport de deux fonctions dérivables sur r. B, donc, نحسب f' de x تعطينا هنخدمو بشوية لهنا. donc قلنا exponentielle x moins 2 sur exponentielle x moins 2x. donc تعطينا dérivé نتاع فوقاني هو exponentielle x fois لوطاني هو exponentielle x moins 2x moins dérivé نتاع لوطاني هو exponentielle x moins 2 fois الفوقاني هو exponentielle x l'autre sur exponentielle x moins 2x le tout au carré. B qui est égal là هنا تعطينا exponentielle 2x moins 2x exponentielle x moins exponentielle 2x plus 2 exponentielle x. donc on a une simplification là هنا. B كنحبوا نشوفوا الفورمه اللي هو حاجته بالها شناهي 2 fois l'autre exponentielle x moins 2x carré ظهرت. donc يحب يخرج 2 en facteur. B apparemment لهنا عملنا غلطة نمشي نشوفوها. قلنا الديريفي نتاع لهنا الغلطة. donc قلنا الديريفي نتاع لوطاني هو exponentielle x moins 2 فوق الفوقاني هو exponentielle x moins 2.
دونك هذا باش تولي اكسبونسيال اكس موان 2 في بعضهم دونك تولي هذايا او كاري اوكي راح نحطو هذايا او كاري ونفسخو هذايا باهي دونك شو قاعد لي هنا يعني تولي اكسبونسيال 2 اكس اكسبونسيال اكس او كاري تعطينا اكسبونسيال 2 اكس قدامها موان صحيحه تعطينا موان 4 اكسبونسيال اكس وعندنا موان دونك تولي بلس 4 اكسبونسيال اكس وشو قدامنا هي تقعد بلس 4 وعندنا موان دونك تولي موان 4 باهي دونك شو قاعدين قلنا نخرجوا 2 اون فاكتور لهنا دونك شنو تعطيني لهنا 2 اكسبونسيال اكس موان x exponentielle x moins 2 الكل sur exponentielle x moins 2x au carré وهذا هي يا جماعة وهذا هي الهاش اللي فركس عليه donc f' du x هذا كتبها هي بدا 2 fois h du x sur exponentielle x moins 2x au carré où h de x est égal à 2 exponentielle x moins x exponentielle x moins 2 باهي اش قال لنا تو قال vérifier que h de 0 égale à 0 باهي سهل هذايا دونك h de 0 اش تعطينا 2 نكتبوها كامله 2 exponentielle 0 moins 0 fois exponentielle 0 moins 2 كيت هذايا تعطينا 2 فوا 1 2 هذايا موان 2 تعطينا 0 هذيك بطبيعتها 0 باهي دونك شقال لنا توا quatrièmement petit a قال لنا dresser le tableau de variation de h باهي عندنا قبل h est dérivable sur r نحسبو h prime du x نتاعنا دونك تعطينا هذايا 2 exponentielle x لهنا عندنا برودوي دونك شتولي alors je prends moins dérivé ta x هي 1 نضربها في exponentielle x plus dérivé ta exponentielle x تاخذها هي بيدا fois x donc x exponentielle x وهذيك الديريفي تاعها 0 donc الجمله اش تعطيني 2 exponentielle x moins exponentielle x moins x exponentielle x qui est égal exponentielle x moins x exponentielle x نجم نحسنها شويه تولي exponentielle x fois شناهي fois 1 moins x باهي قبل ما نصور التابلو فاريا قبل ما نعمل التابلو فارياسيون تاعي لازم نشوف هاش بريم وين سانول هاش بريم دو اكس égal à 0 si seulement si exponentielle x fois 1 moins x est égal à 0 donc puisque exponentielle ne s'annule jamais donc 1 moins x ça va être 0 donc x est égal à 1 bien نصور التابلو دو فارياسيون تاعنا قلنا سانول في الان باهي باش نعمل لي سين قلنا كالعاده لازمنا نجربوا ببوان مثلا ناخذوا بالزيرو لهنا الشيره هذه الزيرو قلنا نعوض بالزيرو في الهاش بريم لهنا نعوض دونك الهاش بريم اللي هي هذايا كنعوض بالزيرو تعطينا هذايا 1 وهذايا 1 دونك تعطينا بوزيتيف لهنا دونك نيجاتيف دونك الهاش كيفاش لهنا هاش كروسونت سور موان انفيني 1 et décroissante sur 1 plus l'infini شنو قاعد لنا جوست نعمل ليميت à gauche ليميت en moins l'infini ou plus l'infini وش نعمل ليماج de 1 mais اول حاجه نعملها هي h de 1 h de 1 est égal à combien نعوض هنا تعطيني 2 fois e moins 2 donc تعطينا e moins 2 هذايا تعطينا e moins 2 باهي الليميت في الموان انفيني باهي 2 exponentielle x moins x exponentielle x moins 2 باهي كنعوض في الموان انفيني تعطيني هذايا 0 هذايا ديجا عملناها بكري قلنا ماهيش فورما ديتيرميني دونك تعطيني 0 وهذايا موان 2 وهذايا موان 2 دونك الكل تعطينا موان 2 دونك لهنا موان 2 قعد لنا ليميت في بلس لانفيني باهي دونك نعوض بلس لانفيني لهنا تعطيني بلس لانفيني لهنا ذوما زوج بلس لانفيني قدامهم موان دونك موان لانفيني سي اون فورم انديتيرميني
دونك شنو نعمل هنا نحاول نخرج اكسبونونسيال x en facteur دونك نخرج اكسبونونسيال x en facteur شنو تقعد لي 2 moins x ولا هنا moins 2 على روح دونك 2 moins x تعطيني moins l'infini fois plus l'infini تعطيني moins l'infini نزيد نقص منها 2 دونك تعطيني كلها moins l'infini باهي نتعداو الكيستيون اللي بعده قال لنا montrer que h de x égale à 0 admet deux solutions dont l'une est nulle et l'autre est alpha appartient à 2 déjà نحنا h l'une est nulle معناتها h de 0 égale à 0 déjà بيناها احنا لازمنا نوريو اللي هي معناتها لازم عندنا كان دو سوليسيون برك ما عندناش اكثر دونك الوحده لازمنا نظهروها واحد باهي دونك باش نخدم على دوز انترفال باش نخدم الاول على مول انفيني 1 ومن بعد باش نخدم على 1 بلس لانفيني دونك في المول انفيني 1 شنو نقولوا لا ريستريكسيون de h à moins l'infini 1 et continue et strictement croissante. Donc, elle réalise une bijection de moins l'infini 1 sur h de moins l'infini 1. شنو هو h de moins l'infini 1 اللي هو moins 2 exponentielle moins 2 e moins 2. Donc, moins 2 e moins 2. وعندنا 0 déjà appartient moins 2 déjà هي négatif و e moins 2 e قلنا à peu près 2,7 donc نحي منها 2 تقعد positif donc 0 appartient à l'intervalle avec donc il existe x0 unique de moins l'infini 1 tel que h de x0 est égal à 0 donc on a une solution واحدة telle que h de x0 égale à 0 or on a h de 0 est égal à 0 et 0 appartient à l'intervalle avec moins l'infini 1 donc x0 نحكيو عليه هو بدو 0 donc بين اللي عندنا solution الأولى هي نول بين نتعداو الثانية نعمل étoile deuxième étoile نفس الشيء la restriction de h à 1 plus l'infini et continue est strictement décroissante. Donc, elle réalise une bijection de 1 plus l'infini sur h de 1 plus l'infini اللي هو شنيا اللي هو e moins 2 حتى شي moins l'infini من moins l'infini حتى شي e moins 2 باهي ونحن عندنا 0 قلنا ال e moins 2 positif moins l'infini بطبيعتها négatif donc 0 appartient à l'intervalle هذا moins l'infini e moins 2 donc il existe alpha unique tel que h de alpha est égal à 0. Donc alpha, solution de h de x est égal à 0. قال لنا تو الالفا هذا نوريوها شنو appartient à 2 شنو نحسبوا نحن شنو نحسبوا h de 1 و h de 2 h de 1 est égal à combien h de 1 déjà حسبناه اللي هي e moins 2 و h de 2 est égal نمشيو نحسبوها وين الهاش هذا يطرح نعملوا 2 شنو تعطينا 2 exponentielle donc 2e au carré moins 2e au carré moins 2 تعطينا الكل هذا simplification عنا donc تعطينا moins 2 qui est négatif وهذايا قلنا positif donc حسب théorème des valeurs intermédiaires شعنا donc alpha appartient لل 1 2
Donc نجم نعمل conclusion لهنا نكتب h de x égale à 0 admet deux solutions حاصل l'une est nulle et l'autre et alpha appartient à un d'eux حاصل نجم كمل نكتب conclusion لهنا بين نتعدل petit c. Donc علينا en déduire le signe de h de x. Ben خلينا نعمل الضغط petit c. Donc je نصور un tableau de signes. احنا وين لقيناها هذه الهاش دو اكس؟ قلنا الهاش دو اكس لقينا عندها دو سوليسيون، قلنا زيرو والفا. الالفا اكبر من زيرو علاش؟ خاطر ابارتيان للان دو. دونك الهاش سانول في الزيرو قلنا وفي الالفا. كي نمشيو نتبعو نحنا التابلو دو فارياسيون دو هاش لهنا شي نلقاو لهنا؟ قلنا عندنا اون سوليسيون زيرو كيكا ولا لهنا، وعندنا قلنا لهنا الفا زاد. كان لاحظ لهنا كيفاش تكون السين نتاع هاش؟ لهنا تكون نيجاتيف كيكا ولا لهنا بوزيتيف، لهنا بوزيتيف ولهنا نيجاتيف. دونك الهاش بها نيجاتيف في الموان دو من الموان لانفيني زيرو اونيون الفا بلس لانفيني، ونيجاتيف وبوزيتيف في الزيرو الفا. هذاك واش نحطو في قلنا في الزيرو الفا تكون بوزيتيف والبقيه زوز نيجاتيف. نتعداو تو cinquièmement. Je vais maintenant dresser le tableau de variation de f et vérifier que f de alpha est égal à 1 sur alpha moins 1. خلينا نعاودو نكتبو f' de x اللي لقيناها نحنا، هي 2h de x sur exponentielle x moins 2x le tout au carré. Donc exponentielle x moins 2x le tout au carré déjà positif. Donc f' ou h ont le même signe. f' de x et h de x ont le même signe. Ou puisque nous avons le h déjà عملنا tableau de signe تاعها، donc le f' نجمو نلقاو signe تاعها. donc نعمل tableau de variation par f. قلنا puisque الهاش هي عندها دو سوليسيون، دونك الاف بريم كيف عندها دو سوليسيون اللي هي زيرو والالفا نفس لي سوليسيون. على خاطر لهنا كي تولي الهاش ايغال زيرو دونك الاف بريم كلها ايغال زيرو. دونك عندنا ميم سيني، دونك لهنا قلنا موان، لهنا بلس ولهنا موان. دونك الاف تكون décroissante sur l'intervalle moins l'infini 0 croissante sur 0 alpha ou décroissante sur alpha plus l'infini. دونك شنو مازال لنا؟ باش نعمل لي ليميت و لي زيماج. دونك نبداو مثلا ب f de 0. دونك f de 0 est égal à combien؟ هذا تعطينا 1 moins 2 تعطينا moins 1 فوق، اللوطا تعطينا هذايا 1 وهذيك 0 دونك 1 تعطينا كلها moins 1 دونك هذايا moins 1. نمشيو نحسبو f de alpha ما نعرفوهاش، دونك نمشيو نحطو f de alpha ليميت في الموان انفيني بلس لانفيني ديجا حسبناهم احنا، نرجعو نشوفوهم. اول حاجات عملناهم ليميت في الموان انفيني لقيناها 0، ليميت في بلس لانفيني لقيناها 1. دونك في الموان انفيني لقيناها 0، في البلس لانفيني لقيناها 1. اش قال لنا توا؟ قالك يفيريفي كو f de alpha est égal à 1 sur alpha moins 1. je نحسبو f de alpha كي نرومبلاسي x par alpha تعطيني exponentielle alpha moins 2 sur exponentielle alpha moins 2 alpha. les questions هذوما ديما يجيو الكيستيون هذوما. دونك باش نلقاها f de alpha شي باش نستعمل هاش de alpha est égal à 0. علاش h de alpha égale 0؟ قلنا خاطر هي solution de l'équation h de x égale à 0. donc نقولوا or h de alpha est égal à 0. donc شنو عندنا؟ نمشيو نرومبلاسيو نعاودو نكتبوها h de x اللي هي شنو لقيناها بكري h de x. باش نكتبها لهنا لقيناها 2 exponentielle x
moins x exponentielle x moins 2. Donc, puisque h de alpha égale à 0, donc je n'ai pas 2 exponentielle alpha moins alpha exponentielle alpha moins 2 est égal à 0. Et h exponentielle alpha en facteur, je n'ai pas dit, il y a 2 moins alpha est égal à 2. Donc, exponentielle alpha est égal à combien? 2 sur 2 moins alpha. Nous allons remplacer هذا l'exponentielle alpha اللي عنا نمشيو نمبلاسيوها في f de alpha لهنا. Donc f de alpha est égal à combien? عنا exponentielle alpha اللي هي 2 sur 2 moins alpha وعنا moins 2 sur 2 moins 2 alpha moins 2 alpha. نعملو même dénominateur. Donc تقعد تولي 2 moins alpha الفوق ونفس الدينوميناتور دونك يتشطبوا. donc je تولي 2 moins 2 fois 2 moins alpha ولهنا 2 moins 2 alpha fois 2 moins alpha. Donc je regarde donc تولي 2 moins 4 plus 2 alpha sur 2 moins 4 alpha plus 2 alpha au carré. Bien, نكمل هنا. Donc f de alpha est égal à combien? Donc تعطيني فوق 2 alpha 2 moins 4 تعطينا moins 2. L'autre تعطينا 2 alpha au carré moins 4 alpha plus 2. Bien, كل هذا عندنا une simplification par 2 لهنا الفوق واللوطة. donc تقعد لي alpha moins 1 الفوق l'autre alpha au carré moins 2 alpha plus 1. كل هذا مش identité remarquable. donc تعطينا alpha moins 1 sur هذا تعطينا alpha moins 1 le tout carré. On a une simplification. donc تعطينا الفوق 1 واللوطة alpha moins 1. وهذه هي الريزولتا اللي حاجتو به. نتعادل الكيستيون اللي بعده. سيزيامون قررنا تراسي لا كورب سي دو اف. نمشي نعملو التراساج لهنا. باهي هذا هو الكورب نتاعنا. دونك نتبعو التابلو دو فارياسيون دو اف. شنو عنا لهنا عنا قلنا اون اسامتوت عنا اون اسامتوت هوريزونتال ديكواسيون اكس ايغال 0 y ايغال 0 لهنا y ايغال 1. دونك هاي اسامتوت au voisinage moins l'infini هي l'axe des abscisses ولهنا في y ايغال 1 هاي لصقت لها من هنا. باش عنا اخر عنا في الزيرو قلنا في الزيرو عنا اون اسامتوت اون tangente horizontale وفي الالفا كيف اون tangente horizontale. donc لهنا في 0 moins 1 عنا une tangente horizontale وكيف لهنا اللي هي هذه الفا. قلنا الالفا موجوده entre 1 et 2 donc الفا لهنا une tangente horizontale. اوكي كمل التراساج نتاعنا. نتعداو سيتيامون. قلنا calculer l'aire du domaine limité par la courbe C, l'axe des abscisses et les droites d'équation x est égal à ln de 2 et x est égal à 2. بأول حاجة خلينا نشوفوا ln de 2 هذا شنو يتمثل. نرجعوا الفوق بكل. الاف وقتاش سانول هي الاف وقت اللي اكسبونسيال x moins 2 égale à 0. وشكون اكسبونسيال x moins 2 هي بدل u prime. ما وقتاش f égale à 0 وقت اللي u prime égale à 0 وقتاش لقيناها 0 u prime في ln de 2. دونك نرجعوا لوطا. دونك وقتاش دونك قلنا الاف سانول وين في ln de 2. دونك ln de 2 هي l'intersection de la courbe avec l'axe des abscisses, le point d'abscisse ln de 2. دونك هذه الدروات هي x est égal à ln de 2 و x est égal à 2 هي هذه. دونك هنا البارتي اللي حاجتو بها هي هذه لاشوري هذه. دونك l'aire est égal à l'intégrale entre ln de 2 et 2 de f du x dx. بينما نعمل valeur absolue. اما كنلاحظوا لهنا الكورب فوق l'axe des abscisses. donc f elle est positive على l'intervalle ln de 2 2. donc نحن غير ما نكتبوا valeur absolue من اصله. donc l'intégrale entre ln de 2 et 2 de شكون
exponentielle x moins 2 sur exponentielle x moins 2x dx. باهي كان نلاحظوا الديريفي نتاع لوطاني هو شنو هو exponentielle x moins 2 اللي هو بيدو الفوقاني. دونك الفوقاني دونك فونكسيون هذه شنو الفورمه نتاعها كاينها u prime sur u. دونك u prime sur u شنو البريميتيف نتاعها هي ln de valeur absolue de u. دونك البريميتيف نتاع الفونكسيون هذه شناهي هي ln de valeur absolue de exponentielle x moins 2x entre ln de 2 et 2. باهي راحنا exponentielle x moins 2x ديجا عملنا ليتود نتاعها هي بيدها اليو هي بيدها اليو اللي لقيناها اول اكزرسيس. باهي اليو اللي هي exponentielle x moins 2x شو لقيناها نحن لقيناها ستريكتومون وين exponentielle x moins 2x هاي اليو لقيناها ستريكتومون بوزيتيف. دونك الفالور ابسولو نتاعها يقعد هو بيدو. دونك تقعد هي بيدا ln de exponentielle x moins 2x entre ln de 2 ou 2. دونك شنو قاعدين تاو remplacer par 2 بعد remplacer par ln de 2. دونك شنو تعطينا ln donc e carré moins 4 moins ln de exponentielle ln de 2 moins 2 ln de 2. دونك لهنا شنو تعطينا ln تقعد e au carré moins 4 ولهنا moins ln exponentielle ln de 2 هي بيدها 2 moins 2 ln de 2. عندنا ln moins ln نجمو نزيدو نحسنوها تعطيني ln تاع فوقنا تاع e carré moins 4 sur 2 moins 2 ln de 2. سي بون بالطبيعة فوا unité d'air ما ننساوهاش في كل وحدة فما unité d'air. دونك هذا كيف unité d'air. باش ما تقعدش كاين بلبزه نجمو نعملوا هي كاين بعد نمشي نحسبوا الانتجرال هذايا وحده ومن بعد نعاود نحط في الاخر جوست unité d'air وكا كيف يعني unité d'air يعني unité d'air. السلام عليكم.